This is GBPI TV 11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Consel Valesco a favor copia del CCTV del ciudad dale na media para usa na notisya. Sige na reglamento si usa el confidential funds asegun na DBM. SIM card registration posible el implementaya. DBM Regional Office ta preferi esta na Zamboanga City. Ciudad de Zamboanga posible el salea na red zone del ASF. Este porsyon taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. Este es Dateline Zamboanga. Buenas, querido vivientes de la ciudad. Yo si Albert Luna y es el Dateline Zamboanga. Na más grande noticia esta noche, el concejal Rogelio Valesco Hijo a favor que el copia del CCTV de la ciudad el dale na miembros del media para usar na noticia. Este por causa que el gobierno ya gasta grande cantidad para instalar con el mga CCTV na ciudad, pero dol no hay man con este cosa ta kontribuhi. Takil report ni Marifita Mayo. Yaman sponsor resolution el concejal Rogelio Valesco que tapidi na oficina del alcalde John Dalipe y otra oficina del gobierno local como el City Legal Office para estudiar con el uso del CCTV del gobierno local. Asegún con Valesco, también estudia si posible ba compartir con el mga footages ta puede capturar este mga CCTV na mga legítimo miembros del local prensa. Asegún con Valesco, mga footages igual el kondisyon de tráfico durante el peak hours. CCTV footages, let's say of traffic, especially during peak hours, can become shareable with the local bona fide and registered media entities or establishments in Zamboanga City. So more or less to guide and abreast the commuting public on the peak hours situation and scenario of the different thoroughfares here in Zamboanga City. Y el mga footages del kondisyon del agua na río, especialmente si tiene mal tiempo. This will also give access to the local media, especially on the situation of river banks and other situations that are deemed flood prone. So these are some of the live feed or shareable footages that can be shared to the local media. Y habla si Valesco, importante puede con este material comparte na local prensa siendo propiedad man este del gobierno. There are limitations that will be conveyed also, but I think it is but important that since this is public equipment, certain footages, certain live feed can become shareable with the local media. Mientras tanto, ya comenda el presidente del Zamboanga Press Club, JV Francisco, con este movimiento de Valesco. En esta manera, hindi lang sigun puede ayuda el local prensa, dale aviso na público acerca el diferentes mga sitwasyon. Puede también sigun ayuda el local prensa, manda sabe na público que intacto pa este mga CCTV del gobierno local. Bueno ese movimiento del concejal Jerky Valesco para ese copia del CCTV que tiene el ciudad, puede también man share con mga miembros del media. Comparti también kanamo na media por causa ese puede también ese ayuda avisa con el gente que modo ta trabaja el CCTV que tiene el ciudad. Pero asegun con Francisco, puera el footages del tráfico y kondisyon na mga río, mas ventaja si puede también compartir con el mga footages del mga aksidente vehicular y mga krimen na miembros del local prensa. Tacorda kita grande fondo usa el gobierno para con ese CCTV. Y hasta ahora kami mga miembros del media, hindi kami ta puede mira si ese ba taman function en buenamente, tiene ba se sirvi o no hay. Por eso ventaja si ese el sirvi o dale, copia kanamon para puede también kami usar na mga noticia y el gente puede saber kay tiene gali uso ese CCTV que tiene el ciudad. Tali aura lokal el Surveillance and Security Center de este mga CCTV camera na mando policía lokal. Ta precura pa el TV11 sa kaelaw del oficina acerca con el resolución di Valesco. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, yaabla el secretario del Department of Budget and Management Amina Pangandaman kita kumpli el mga gobyerno o local chief executives na pais kun el uso del diila confidential funds. Asigun kun Pangandaman ta permiti na ley el dalida del confidential funds kun el mga alkalde. Yaabla si Pangandaman tiene joint circular el DBM y el Commission on Audit donde estipulao el mga reglamentos que si manera este mga local chief executives usa con el confidential funds ita sigiman con este el mga alkalde. Mientras tanto, aquí na syudad aprobao ya el más de 90 milyon de pesos confidential funds del alkalde John Dalipe. Even before they use or disburse it, they are required to prepare a plan po on how they are going to use it. And at the same time po, for the LGUs at least, we expect them na yung piniprepare, yung paggagamitan po nila is in accordance to their programs and plans for the coming years. Na otra noticia, el SIM card registration posible el implementaya. Quiere decir, este mga number ta usa el mga vivientes na diila mga cellphone obligado para registra na gobyerno. Takil detalles junto con Marites Espartero. Unleya el SIM card registration o subscriber identification module kaya pirma ya mismo el presidente del país Bongbong Marcos del mas reciente. El ley ta regula na mga SIM cards para pribini mga spam messages y mga scam. Ta espera ya lang asegun este machempo el de este IRR o Implementing Rules and Regulation. Asegun con el regalo del NTC9, si por ejemplo ya aprobaya con el IRR, puede con este implementa después de 180 días o 6 meses. So once que pasa na second consultation, third consultation, kabaran final IRR kel, that is already the time na for implementation niya, 60 days after implementation. Pero the problem there, under the law, it requires you to register 180 days upon the approval of the IRR. Uno ta mira na IRR, si por ejemplo hindi pa-registraw el mga SIM card, anda lang segun na mga telcos, kay tiene segun este form el dale para poder registra con el mga SIM card. Aquellos también mga nuevo SIM card el compra debe anda na mga service center del telcos para poder asegun con este insigidas man activate si implementa ya con el ley. Si tausay to SIM card dito yung ara, kamakere to say kind under the law, si taman to man register say up within 180 days. So that is roughly 6 months. Ustedes say anda ustedes ala na telco, si Globe to anda to na Globe, si na Smart to anda to na Smart business center. Yung fill up to ala el basic requirement, ID D2U, pati el D2U mga informations. So sila kel bang keep ko na kel record, kabar kel, and validate kel sila, after validation, D2U number, continue kel. Si nuevo tamen to, compra, si compra to SIM, before to compra SIM, or before man activate ito yung SIM, bisita to anda na telcos or ada na service center ng mga telcos. Aquellos asegun si por ejemplo hindi rehistra con el diila mga SIM card, en tal caso implementa ya el SIM card registration, automatic este perde signal después el 6 meses. Por causa na mga telcos, tiene estos database onde ta puede mira mga número que hindi pa rehistraw. Siya perde el SIM card, irehistraw ya este, anda lang segun reporta insigidas na telcos para pode con este replaza insigidas. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Personalmente, ia pidi el Secretary del Department of Budget and Management Amina Pangandaman na Presidente del País Ferdinand Marcos Hijo para retene o extende con el Diila Regional Office aquí na syudad. Asigun con Pangandaman niya chequea sila na syudad de Pagadian si Cheneba Movimiento donde para transferir al Diila Opisina pero nuway pa asigun ko saya prepara o preparasyon el syudad. Mientras tanto, ya habla si Pangandaman ta espera o ta esperanza sila que aproba el Presidente de ila pedido. El oficina del DBM na Zamboanga City ta sirbi también na mga LGU na i-oficina del gobyerno del Sulu basilan Itawi-Tawi que mas cerca sila na Zamboanga kumpara na Pagadian. Cuantos mga oficina también regional, el NY pa también sigun transferi desde la ciudad de Zamboanga para na Pagadian. Mientras tanto, el ciudad de Zamboanga posible el salea na red zone category del African Swine Fever. Este por causa, may mas 9 mga kaso ta sa reportado na ciudad. Takil report. Después sufrí cuantos mga negosyante del fuerco na ciudad de Zamboanga por causa ng infección del ASF o African Swine Fever este año. El Ciudad de Zamboanga por medio de la Oficina del Veterinario, también el Bureau of Animal Industry o BAI, esperanzado el cambia con la categoría de la Ciudad de Zamboanga desde el red zone para na pink zone niya lang. Quiere decir, hindi pa man totalmente perdido la enfermedad, pero taesaya embonamente hinay-hinay ang sitwasyon y menos yung infeksyon na mga animal fuerco. Según con el veterinario de la ciudad de Zamboanga, Dr. Mario Ariola, el conduci el animal industry mga blood sampling hasta na fin del semana na mga lugar donde considera como mga red zones. Si man negative ya, el puede según otra vez principia cuida fuerco, pero bajo pa siyempre na observación dentro del 40 días si hindi sila enferma. El declara sila con este dayon, el pink zone niya. Taman target al gobyerno lokal conduci con el sampling na mga barangay de Lumbangan, Mercedes, Dulian, Bungyao, Manikaan, Vitali, Mangusu, Kuruan, Kalabasa, Talisayan, Lanzones y también na Talabaan. El siguiente na mga noticias. Víctima de Avenida del Tifón Paeng Malingasa cada vez malo el tiempo. Avenida na Kuruan ayer. Necesita conducir otra vez assessment na mga víctima del Tifón Paeng. Christmas lanterns asido de coco. Nuay impounding dam el Water District. Este y otros noticia después de cuantos aviso. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! Ay, SB! Yeah. DD! What's up? 5 great meals to satisfy. Give the SB Combo Craze a try. Go. Large coffee, classic donut. 99. Go get the coffee. Hey. The hotter ice. Premium donut. A large coffee. 109. You'd say we were crazy. Yeah. Lego. What do you do for a savory treat? Large coffee and beverage. 140. Yeah. Justin. Dunkin' yan. Here with hotter ice choco. 120. Ice. Yo, Ken. Premium and classic munchkins. Mix it up with a hotter ice and choco. Ooh. It's a combo, son. Dunkin' 120. Give the SB Combo Craze a try. Available now. Good morning. Can I take your order? Can I please have a butter nut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller nila. Okay, sir. Super combo. Isang ice coffee ice. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Hey coffee lovers, looking for a new taste? Here's Dunkin' Spanish Latte. Bold espressos with condensada now available at Dunkin' Donuts for only 100 pesos. Get it hot, Or iced. Dunkin' Donuts. Pasalubong ng bayan. Por la sierra yo me voy, las estrellas. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang life sa labas dahil sa booster Pinas Lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster Pinas Lakas. More of your favorite shops at KCC. Make your shopping experience extra special with more of your favorites. From food, gadgets, essentials, and fashion. You will find everything you like, everything you need, and everything you love. Veneaman Shop na KCC. Tequila todo na KCC para con ustedes. Never-changing signature taste, exciting flavors, and kilig. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with indulgence. Nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. MSS Cycle Trading, leading the new generation of transportation. We have business type, scooter type, underbone type, cruiser type, off-road type, sports bike, and tri-wheels. Visit us at Fitco Building, Veterans Avenue, Camino Nuevo, Zamboanga City. MSS Cycle Trading. Ride your way. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene hacer con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with its coffee's signature taste. Nothing like Dunkin' Coffee. Pasalubong ng bayan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Mirando na mga noticias, mga víctima del Avenida del Tifón Paeng, taman pobia cada vez malo el tiempo na ciudad. Malinga sa sila busca o baka el sumie también, el de agua y grande destrozo también, el leva na di ila comunidad. Taki el report ni Marifi Tamayo. Después experiencia con el fuerte avenida que causa el tifón Paeng, cuantos del mga residentes aura na Villa Santa Maria, el yaman po biyaya. Asegun con este un residente del lugar, cuántas veces ya sila ya experiencia avenida na di ila lugar, pero aquel durante el tifón Paeng lang sila ya experiencia aquel clase de fuerte avenida. Por eso ahora, cada vez ta tiene mal tiempo, ta lang sila con el agua na río para ver puede sila enseguida evacua el momento subi el agua. Si malo el tiempo, cosa usted está si ara, ma'am? Na observa tamen kay baka kay ang sino siya si malo tiempo arriba tan avenida gatse abase la avenida ar abase la avenida natabi siya kami sa kita subil agua. Rikuya kami di mga gamit. Nakanto'y río también el casa de este un residente allí na Villa Santa Maria. Ya alcanza según hasta na segundo piso del su casa el avenida del octubre 28. Durante el avenida, no hay según ele cosa puede salvar galamiton de casa y ya destroza pa porción del su casa. Aura, cada vez que da malo el tiempo, taman linga saya ele que baka ano baya ay subi otra vez el agua. Sir, si Tamira tumaloy al tiempo, koso tuta sa preparasyon? May kasi tiniyatan ng mabaha, at temprano pa lang, subi tayo arriba. Arriba tayo alyan na, sinimalap sa plaza de arriba. Ya desgana también según ele compone di su casa, siendo ta pensa ele que baka ay man avenida otra vez na di ila lugar, y destroza también di su casa. Conforma según ele si ay relo kaya kanila el gobierno local para na mas libraw lugar maskin leos pa este. Actualmente ya podía según mantaging kanila el gobierno local. Hindi lang según una vez, sino tres veces ya kanila ya mantaging. El una dos taging ya sa kanila durante pa el maga-avenida ya pa sa kanila cuantos años ya el ya pasa. Actualmente, el uno taging ya conducí del año 2013 pa. Pero hasta ahora, no hay pa kanila siyempre puede reloka. Kambya kayo. Kahit tablam sila si o relocation. Baka lang. Nakatabla lang kasi niya. Kasi mga taging-taging o tapos ni sila kay ma-espera kami kwando. Mientras tanto, visible pa el magarastro de avenida kaya deja el tifun Paeng na diila lugar. Tali pa siyempre el magamabuling ropa kaya muha na avenida. Magagalamiton de casa ya muha, magamotorsiklo, magagamput y magagrande palo ya sigiman anod na avenida. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Mientras tanto, un grande avenida el ya pasa na Río del Barrio del Curuan ayer tarde. Ese después el bien fuerte ulan na costa este ayer donde bandazo del ulan ya cae na mismo monte. Base na video del una estación del radyo Tamandamira que cerca alcanzar el avenida na fuente que ta construye palang na lugar. No hay reportado destrozo de incidente pero ya queda más vigilante el residentes por causa na alto avenida. El City Social Welfare and Development Office o CSWDO tamira que debe man ases otra vez con el mga biktima del tifun Paeng. Asigun con el oficial Maria Socorro Rojas Tacreele, debe tiene second assessment para chequear con el quien gayud el debe dale ayuda. Debe chequear también con el estado del mga yakid na víctima, aquel mga talyama sila renters. Na evacuation center na barrio de Kabatangan ta queda estos mga víctima donde 77 mga familia. Estos mag-evacuantes se queda víctima del avenida por causa con el tifun Paeng del octubre. Siguro there should be a second assessment kay there are those who are renters na kaya siyempre sila na evacuation. So, sigura to prior to the tropical storm, kaya sila ulit taman rent. So, happen siguro, el casa ulit sila yaman rent, yan wash out tamen. So, I think yan sila siyempre capacity, no? Para man go out and rent somewhere else na cerca na dila trabaho. Mga Christmas lanterns hecho del materiales de coco el display ahora na oficina del Philippine Coconut Authority o PCA ali Petit Barracks. Takil report di Marites Espartero. El Philippine Coconut Authority o PCA ya inicia este año el competición de parol hecho de coco. Todo según mga miembro del Coconut Farmers Association na ciudad, el ya participa. El objeto de la agencia amo para el channel love, hope and unity entre mga cocoteros. El estrellas a segunda simboliza el día de nacimiento de Jesucristo. Quiere decir, debe levantar ya otra vez el mga cocoteros después experiencia el pandemia. Tiene asegun mga barangays ilya partisipa na kompetisyon como el Barangay de Bungyao, Manggusu, La Paz, Salaan y Lumayang. Debe asegun el mga materiales usa at least 85% hecho de coco como el langkay, paya, suwak, hinete, bunote, perial globe, wire fiber y el palito de langkay. Actualmente, el criteria del diaton parol is 4 feet el height. So, el material usa sila is dapat coconut material. So, at least 85% del parol nila is made of coconut. And then, el dila creativity tamen is included na criteria. So, el mga farmers organization ya participa este, kun el diaton pakulo, kun este parol contest is from East Coast to West Coast. Tiene también asegun premio el dale con el mga quien el gana. 3,000 de pesos para na premio, 2,000 para na segundo premio y 1,000 de pesos para na aka tercer premio. Y tiene pa estos el recibi el certifico. Tiyan kita mga 7 organization ya partisipa ko na steady aton parol contest. Actualmente no, kami mismo yan surprise kay cuando yan initiate kami este parol contest, tiyan kita first prize 3,000 pesos, second prize 2,000 pesos and 1,000 for the third prize. Si tamira ustedes mga parol display aquí, el esfuerzo, el ora ya dali al diaton coconut farmers para man produce este bonito gayud mga klase de mga parol. So necesita man acknowledge kita. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Asustado también cuantos residentes de la ciudad ayer después del mal tiempo arriba y monte. Ese por causa tiene asigún ya asikalayat que tiene larga también grande agua el dam. Asigún con el Water District por medio de Lila Advisory, sila publica na TV11 este mag-infograph que te informa el mecanismo del Lila Diversionary Dam alin ang pasunangka. Taman mira que solamente tiene inlet del agua que te sirve como intake del agua para la planta. Mientras el agua taman overflow lang na dam. Taman na también mira que normal el level del agua y hindi igual con el octubre 30 que alcanza na critical level de 77.90. Ay, SB. Yeah. DD. What's that? 5 great meals to satisfy. Give the SB Combo Craze a try. Let's go. Large coffee, classic donut. 99. Go get the coffee. Hey. The hotter rice. Premium donut. A large coffee. 109. You'd say we were crazy. Yeah. Lego. What do you do for a savory treat? Large coffee and Budwich. 140. Yeah. Justin. Dunkin' yan. Here with hotter ice choco. 120. Ice. Yo, Ken. Premium and classic munchkins. Play, get it, Mix it up with a hotter rice and choco. Ooh. It's a combo, son. Dunkin' 120. Give the SB Combo Craze a try. Available now. Pinas Lakas. Handa na akong magsilbi at mag-alaga sa mga kababayan nating may sakit. Dahil sa booster, kalusugan, Pinas Lakas. Good morning, can I take your order? Can I take chocolate butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir, available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay po. Super combo. Isang ice coffee. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Never changing signature taste, exciting flavors, and kilig. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with indulgence. Nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oo, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas ni balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care. Kidney Care. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood. Malabo ng mata ko, hindi na ako kita. Kung hindi ko kita, may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may eyebright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, hindi ko makita ng tao. Ngayon, makita na ko tao. Yun to. Okay naman. Kain, sige lang. Okay lang. Tuloy-tuloy na ako. Medyo may epektuhan. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na, Dateline Teleradio. Continúa el gobierno local por medio de la Oficina de Salud educa con el público acerca del leptospirosis por medio del Information Dissemination. Ese día en el barrio del Giwa niya conduce Information Dissemination el Risk Communication Team. Presente el mga oficiales del Parent Teacher Association o PTA, mga maestro y maestra, purok leaders, oficiales del Giwan y mga escogido representante del barrio del Tumaga y Putik. Fuera el leptospirosis se incluye también el information dissemination para del otra enfermedad como del dengue y otros pa water y foodborne disease. Uno del mga speakers amo si Christine Lim, el Health Education Promotion Officer o el HEPO del mismo Oficina de Salud y el mga sanitary inspectors del mismo oficina. Tiene ba sigun cuantos mga barangay na syudad el infectado pa siyempre del Cocolisap asigun con el acting manager del Philippine Coconut Authority Arsenio Laput. Na Costa Oeste asigun partikular na barangay de La Paz ipamukutan asigun kulal manager el obserba pa sila el ahensya o el obserba o obserbación del ahensya tiene asigun el se llama medicina para el evita el mankalayat el Cocolisap. Sa tiempo ongoing siguro o ta continua el operasyon kita conduce el PCA na mga pruning operation na lugar para kontrolaman kalayat el Cocolisap. Within Zamboanga City, mayroon pa tayong mga Cocolisap pero as we observe within the plantation, there are already parasitoid Comperiella calauanica, which contain the spread of this Cocolisap. And at the same time, we are doing the pruning operation to immediately control the spread of this kukulisap. Tiene según orden el Regional Office del BGMP acerca el resumido del face-to-face dalaw na City Jail. Asigun con el Jail Warden, Jail Chief Inspector Fe Galvez, el hace anay el management el dry run ese día. Para na venidero Sabado, el hace según el full implementation del face-to-face dalaw. El warden niya habla by wing asigun el manera del dalaw, día del martes, miércoles y jueves, mediodía lang asigun permiti este magadalaw na mga persons deprived of liberties. Mientras día del domingo, y también el sábado, entero día asigun el visitada. Na día del lunes y viernes no hay dalaw para poder asigun conducir el limpieza ng lugar. Ese tiempo tiene total de población del PDL na Zamboanga City Jail y alcanza na más de 2,000. Mientras tanto, ya abría el Tugbungan Elementary School di ila book pantry para engañar con el mga bata le mga libro. Asigun con el principal de la escuela, Ronald Abaa, ya pone sila el book pantry na mga edificio de la escuela para ng mga bata. Klase-klase del mga libro, el yaduna, el mga mayores, privado escuela y también privado individual para con el estudiante. Si Abaa ya habla bueno este especialmente para con el mga bata no hay libro na casa. Ahora tali el book pantry para sila le libro durante nuay klase y tiene taguía kanila mga maestro y maestra. Parte este del reading month pero ya habla si Abaa el pantry el está hasta acaba el school year. We still advocate children to read books than alyan ng mga electronic one lang o books or mga passages. It is better and really parang you are really carrying the story within your hands because you're holding really and picture you can see really the real story through books. Un colector del lending el que la víctima de tiro arina manikaan a las 3 pasada ayer tarde. Según con la autoridad que con el víctima ya puede conocer como si Richie Desarcedo, 36 años, residente del Tumaga. Ya muri el víctima na mismo incidente. Na initial report que argumente posible robo el cosa motivo del incidente. Conduce our investigación al Station 3 para darle claridad con el caso. Buenas noches, takil de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Ta continua pa siyempre afecta con el entero Mindanao el ITCZ. Este el taliba pa siyempre mal tiempo hasta na ciudad de Zamboanga. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with its coffee's signature taste. Nothing like Dunkin' Coffee. Pasalubong ng bayan. Nadiaton notisya ese día taabla que a pabor el concejal Jerky Valesco para darle con el miembros del media el copia del CCTV que ta dueña el ciudad. Ese mga CCTV footage el puede usar na notisya donde el público ta puede mira que modo ta ayuda el CCTV na solusyon del mga problema de la ciudad. Ese mga problema como el basura, tráfico, krimen o algún cosa que ya puede mira na CCTV ita puede dirigir con el concerne para actuar. Ese mga CCTV ya usa el SEN del gobierno para comprar. Hasta el command center semejante a según con el Davao City. Pero todo ese dol no hay lang nada por caso no sabe el gente si este mga kamera o otro equipo deberá santa ayuda na solusyon del problema na syudad. No quiere kita pensar que takeda lang sayang el SEN del gobierno na comprada de ese mga CCTV. Highly urbanized city el Zamboanga, donde tiene mga CCTV na mga kalye, pero dol nuay man sirvi, iya silang sayang el SEN del ciudad, que puede pa era usa na otro programa. Bueno pa el mga barangay como el Baliwasan, Giwan, Santa Maria, bien usable y tiene provecho el mga CCTV, inuay keda sayang el SEN del barangay para na proyekto. Hasta mga pulis alegre sita puede capturar na CCTV del barangay algún suceso na lugar, pero na centro del pueblo ta ocurre también el crimen o algún suceso. El di la CCTV no puede ayudar. Na mga noticias na Manila fronto al solusyon na krimen si tiene mga CCTV para kita puede capturar, kita puede ayudar también na investigasyon del pulis. Pero el Zamboanga como highly urbanized city, display solamente el mga CCTV na mga kalye. Mga bisinos, un poco de komentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. ESL de aton mga noticias para este día, día del martes, noviembre 22, 2022. Y en calor del Interfuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna, ta habla muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.